ครับให้โค้ชช่วยพูดถึงเกม Okay, what did you make of the game tonight? First of all, congratulations to BG for the win. โอเคอันดับแรกนะครับต้องขอแสดงความยินดีกับ BG ปทุมนะครับที่ได้รับชัยชนะในวันนี้นะครับ And to my players for, I think putting I can't complain about my players. One piece, I can't complain nothing about my players. นะวันนี้ลูกทีมของเรานะครับนะน้องๆคือไม่สามารถที่จะไปตำหนินะครับหรือว่าบ่นอะไรใครได้เลยนะครับ What do I think to the game? Well, the game was for 20 minutes, looking like it was going to be a good game. I think BG just kick it long into channels. I didn't feel any threat from BG because it's just pass, boom into a channel. It's long ball. It's basic football. We create some chances. I feel we're more technical, that we can go on and win the game. And then the referee has an effect that ends the night. นะครับก็วันนี้ในช่วง20นาทีแรกนะครับเกมเราเริ่มได้ดีนะฮะแล้วก็นะทางโค้ชสกอตก็ได้บอกว่าโอเค BG เขาก็มาด้วยวิธีการที่ก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะครับเขาพยายามที่จะเซตบอลแล้วก็วางฟุตบอลไปที่หลังลายกองหลังเราเพื่อกดดันนะครับแต่เราก็ยังรับมือได้อยู่นะครับแล้วก็ลูกทีมของเขาเนี่ยก็มีการประติดประต่อเกมนะครับแล้วก็ทำท่าว่าเกมมันจะออกมาดีแล้วนะครับแต่สุดท้ายนะครับก็มีการตัดสินของกรรมการวันนี้นะครับที่ทำให้เกมในคืนนี้มันจบลงเร็วไปหน่อยนะครับ Now I know we lost the game 4-2, but even many times with 10 men, we were the more technical team, creating chances still, many times, and so I can't complain about my team at all. นะวันนี้คือไม่โทษอะไรน้องๆไม่ได้เลยนะครับตำหนิลูกทีมของสกอตไม่ได้เลยนะครับแม้กระทั่งโอเคเข้าใจนะว่าสกอร์มัน 4-2 นะครับแต่ว่าระหว่างเกมนะครับเราก็ยังมีจังหวะที่ประติดประต่อนะครับแล้วก็พยายามที่จะใช้ความสามารถของเราเนี่ยนะครับนะเอาฟุตบอลไปทำประตูนะครับ We have to say that the third and fourth goal for BG were very good finishes. You have to give them credit. It's good finishes. นะครับนะโดยเฉพาะพูดถึงประตูที่3กับประตูที่4ที่ BG ยิงได้ต้องยอมรับนะครับว่าเป็นลูกยิงที่เฉียบคมเฉียบขาดคุณภาพมากนะครับต้องให้เครดิตนะครับกับทางผู้เล่น BG ด้วยนะครับ But the referee has the greatest impact on this game. There's no doubt about it. He has the greatest impact. I'm always classifying myself as a fair person, but this referee has a massive impact on this game. นะครับที่ผ่านมานะครับทางโค้ชสกอตเองก็พยายามที่บอกว่าเขาพยายามที่จะกลับมามองตัวเองก่อนนะครับแล้วก็พยายามที่จะมองทุกอย่างแบบไม่เอียงนะครับว่าเป็นเหตุผลเรื่องอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งแต่วันนี้ต้องยอมรับว่าการตัดสินของผู้ตัดสินจังหวะนั้นเนี่ยมันมีผลต่อเกมนี้มากนะครับ We've had 2 games in very wet, heavy conditions, so it was nice to play a real football game. And I felt like BG, with the style what they were doing, it didn't make me worry at all because it was just pass and bang into space, pass, bang into space. So there was nothing there for me to worry about until the referee had his moment. นะคือวันนี้นะครับหลังจากที่เราเล่นกับสภาพสนามที่มันเฉอะแฉะนะฮะสนามเปียกนะครับนะฝนตกวันนี้เราก็หวังว่าจะมาเล่นในฟุตบอลสนามที่ดีๆนะครับแล้วก็ให้น้องๆได้เล่นฟุตบอลนะแล้วมันจะเป็นเกมที่สวยงามที่สนุกนะครับนะแต่ว่าก็อย่างที่โค้ชบอกนะครับนะพอมีการตัดสินอย่างนั้นเกิดขึ้นคือก่อนหน้านั้นนะ BG เขาก็พยายามแหละนะครับเขาก็มีวิธีการที่จะมาโจมตีเราแต่ว่ามันก็ไม่ได้แบบทำให้โค้ชรู้สึกว่าเฮ้ยมันอันตรายอะไรมากมายอะไรเงี้ยนะครับI mean, BG changed their shape today. We played with 3 midfielders. Yeah. Did that kind of caught you off guard? Because I mean, the team created lots of big chances. BG did. Yeah. Do you think? I think after the red card, you mean? After the red card. Okay. Because anything before that, you're talking about, right? They changed the shape to 4-3-3. For me, I was happy to see that because it looked off balance, off shape. It looked like some English third division football where you pass and smash it into the space. That's all I was seeing. So you can create chances, like 11v10 of course, but I think if you watched 11v11, there were more chances coming our way at that moment. So the shape didn't put me off at all. We knew that, we saw the team sheet that this is 4-3-3. I actually looked at it and thought, oh good. Because I don't know,
it's not for me to comment on BG players, but when I saw the shape, I look at it and say, okay, that's okay for us. And it was okay for us, because all I could see is left, right passes and then bang into a channel, left, right so, you know, I was hoping to see a BG team that always, they're known for really good football here, you know. And I didn't really see that, but maybe it's just working on a new concept, I don't know, but... But like, one more question, like, really want to go answer, like, if the BG style play today was simple football. Yeah, What kept, like, what kind of kept your side from preventing BG from taking advantage? The referee. I think he was BG's best player. Because if you're asking me what happened here, I'll be direct. And when I see a red card, Hamilton got a red card in one game where he's turned in the air, his elbow. Okay, you can be a red for that. Did he mean it? He didn't mean it, okay? Tanaboon got 2 yellow cards last week. They're both yellow cards, so it's a red card. If this is a red card, we all need to stop playing football now. Because when a player receives the ball here, he can't put his hands in his pockets. He's going to shield the ball. He doesn't look behind him. He puts his hands up here. The player is punished. You know why he's punished? Because the player's the same height. If the player's Tunes or Fandi come in, it hits him here in the chest. Right? So he's punished because the player is the same height as Tanaboon's elbows. It's ridiculous. It's crazy. He's asked, check the red card. He didn't even give a foul. So he checks the red card and decides, for some reason, that's serious foul play or violent conduct. It's neither. You ask any player receiving a ball, he can't receive a ball like this. He will receive and put his hands up here to shield the ball. That's what you do in football. You're taught that from being 5 years old. Maybe the referee's never played a game in his life. I don't know. But I know one thing. If that's Tunes coming in, it hits him in the chest. If it's Fandi coming in, it hits him in the chest. If it's Diogo, so the guy comes in low here and takes the elbow. If you think that's a red card as a referee, hey, listen, I've got the Bangkok Glass substitutes telling me it's not a red card, Scott. So it's not just me crying. This is ridiculous, and it spoilt the game for fans. Okay, BG fans will be happy they take the 3 points. I'm sure. I'm sure they'll be happy they take the points. But for the neutral watching this on TV tonight, or our fans, this referee took the game away and he threw it into the car park. That's what he did. Because if I see my player go, look over here and do this, it's a red card. What do you expect? Yeah, it's a red card. I will always speak the truth. If that's a red card, I don't know what to coach anymore. How can I tell a player to shield the ball anymore? Because you have to check. Hey, I do this. Let me just first see. How tall is this guy coming? Is he this tall? Is he this tall? Is he this tall? So what do? I have my arms up and down to gauge the height of the player coming from behind. It's madness. Madness. For me, I feel like we'll win the game tonight. When I saw 4-3-3 and I saw the first 10 or 15, I think we'll win this game. I think we can settle in. We've had some hard games in bad conditions. It's nice to actually play football. Stadium's beautiful, feels great. Okay, we can play a nice game of football. It's ended there. But I have to give credit to my players. Even with 10 men, we're still finding moments to create chances right to the end. So we have to give them credit. And you have to give BG credit for 2 wonderful finishes at the ends. But I don't know. I don't know what to feel here, because I think the referee, I don't know what he's thinking when you go and check that. To say that's a red card, it's crazy to me. How is a player supposed to shield the ball anymore? He's supposed to go like, play his hands in his put down by his side. This is how you shield a football. You're taught that from this age. Shield the football, put your arms out. He didn't do this. He didn't look over his shoulder, do this. He didn't turn. He didn't thrust here, just this. The player's height could be anywhere this difference. You can't shield the ball like this depending on the height of the player coming in. Crazy, crazy, crazy decision. I hope that the VAR assessor would look at that and say, hey, listen, I'm not quite sure you got that right. I don't even know if that's a yellow card even. I don't know. It's disappointing because I want to have a really good football game tonight. Because we've had 2 games, with Konkan and Prachuap in bad fields, hard conditions. But nice to play a game of football. We didn't get that tonight. We got 4-4-1 trying to counter-attack against a boring 4-3-3.
สรุปนิดนึงไหมก็สรุป Good ก็ luck คือ นะครับก็เป็นคำถามต่อเนื่องนะครับว่าโอเค BG เนี่ยคราวนี้เขาปรับระบบนะครับแล้วก็ปรับวิธีการนะมาเพื่อรับมือกับเราก็ถามว่ามีผลไหมก็ไม่ได้มีผลอะไรมากอย่างที่โค้ชเขาบอกนะครับเราก็เห็นไลน์อัพนะครับแล้วก็เห็นวิธีการเราก็ไม่ได้กังวลอะไรนะครับโอเคหลังจากที่เราเหลือ10ตัวเนี่ยแน่นอนนะครับทีมที่เล่น11คนมากกว่านะครับย่อมสร้างโอกาสนะครับแล้วก็มีโอกาสทำประตูได้มากกว่าอยู่แล้วนะครับโดยเฉพาะอย่างที่โค้ชเขาก็ชมนะครับอย่างลูกที่3ลูกที่4ที่ BG ยิงประตูได้ก็คือเป็นคุณภาพในการยิงล้วนๆเลยนะครับลูกนี้ต้องให้เครดิตกับนักฟุตบอลที่ยิงประตูได้นะครับส่วนกรณีเรื่องของใบแดงนะครับอย่างที่โค้ชเขามีการทำท่าทางให้ดูนะฮะก็คือถ้าเล่นฟุตบอลนะครับแล้วเราไม่คือมันเป็นการสอนฟุตบอลตั้งแต่เด็กแล้วนะครับว่าเวลาบังบอลนะเราต้องทำตัวยังไงเราต้องทำตัวให้ใหญ่นะครับมันเป็นบอดี้ที่เราต้องป้องกันตัวเองอยู่แล้วนะครับแล้วอย่างที่โค้ชบอกเขาดูภาพช้ามานิดนึงแล้วนะนักฟุตบอลของเราก็ไม่ได้ที่จะคล้ายๆว่ามีเจตนาที่จะมองนะว่าหน้าของผู้ต่อสู้อยู่ตรงไหนหัวผู้ต่อสู้อยู่ตรงไหนนะครับแล้วชักศอกนะครับหรือจงใจทำร้ายไม่ใช่นะครับก็ด้วยความที่ส่วนสูงมันใกล้เคียงกันนะมันก็เลยไปกระทบกันตรงนั้นแต่โค้ชเขาก็เปรียบเปยลองเป็นอย่างถ้าเป็นอย่างตูเนสนะหรือเป็นอย่างอิรฟานฟานดี้มาเป็นคนที่ชิดลูกนั้นนะครับมันก็จะไปโดนประมาณระดับอกหรือระดับไหล่แค่นั้นเองนะครับคือถ้าเกิดอย่างที่โค้ชบอกถ้าเกิดลูกลักษณะนี้เป็นใบแดงนะฟุตบอลไม่รู้จะเล่นยังไงละนะครับเวลาที่โดนฝากบอลมาต้องพิงต้องเก็บบอลแล้วแขนเนี่ยไม่สามารถที่จะป้องกันอะไรตัวเองจากคู่ต่อสู้ได้เลยเนี่ยคือโค้ชมองว่าก็ไม่รู้จะสอนนักบอลแล้วก็ไม่รู้ว่าจะเล่นฟุตบอลยังไงแล้วเหมือนกันนะครับวันนี้ถ้าเกิดไม่มีกรณีใบแดงเลยก็มองว่าวันนี้จะสามารถเก็บแต้มได้ไหมครับ Okay, if it wasn't a red card today, like we play equal all the game, do you think that we will get the point back tonight? It's easy to say in hindsight, and of course you have to give PG credit; they won the game. But what I was seeing in the early stages, I was more than comfortable with what we could do against them, and so I think we had two very hard games in bad conditions where we couldn't play. So it was nice to actually get this type of field and get this play. And I felt like we would grow more and more into the game. Chances were coming. Tirasek had one early. There's another one. Even with 10 men, there's a nice move to bring it back to 2-1. It's hard to say, but I was confident. I was in the first 15, 20 minutes, looking how BG were playing, I was confident that we can do some damage to them. ก็ต้องยอมรับนะครับว่าเริ่มเกมมา 15-20 นาทีแรกนะครับต้องยอมรับว่ามั่นใจยังไงวันนี้ก็มีแต้มนะครับหรือ3 แต้มออกไปนะครับเพียงแต่ว่าก็ต้องให้เครดิตนะครับตรงเนี้ยเขาย้ำตลอดว่าวันนี้ BG คือผู้ชนะนะครับต้องให้เครดิตกับทีม BG ที่สามารถเก็บชัยชนะได้นะครับแต่ว่าอย่างที่โค้ชบอกวันนี้เราได้มาเล่นในสนามที่ดีบรรยากาศที่ดีนะครับนะสนามสวยงามแฟนบอลแม้กระทั่งแฟนบอลที่เขาไม่ได้เป็นแฟนบอลBG หรือท่าเรือก็คาดหวังอยากจะดูเกมที่มันสนุกนะครับก็เขาเชื่อว่าด้วยโอกาสนะช่วงต้นเกมแล้วก็หลังจากเหลือ10 คนเราก็ยังมีการสร้างสรรค์เกมที่จะขึ้นไปโต้เขาบ้างนะเชื่อว่าถ้าตัวเท่ากันนะมันจะไม่แพ้แน่นอนวันนี้นะครับโอเคขอบคุณครับเจ๋งมากขอบคุณ
まず今日の試合の結果について感想を聞かせてください。まず勝ち点3ね、取れてほっとしているというところです。ครับก็ก่อนอื่นก็คือค่อนข้างพอใจนะครับที่อย่างน้อยเราทำตามเป้าหมายคว้าชัยชนะและได้3แต้มได้前節初勝利から今節2勝目を挙げようとしたときに攻撃の鋭さと守備の厳しさというところを求めて、立ち上がりからねそういったところは表現できたゲームになったのかなと思います。ฉะนั้นจากต่อเนื่องจากนัดที่แล้วนะครับที่เราค่อนข้างยากลำบากในการคว้าชัยชนะได้ครับพอมานัดนี้ก็คาดหวังแล้วก็เน้นย้ำกับนักเตะมากขึ้นเรื่องการเข้าทำนะครับมีความว่องไวดุดันแล้วก็รวมถึงเกมรับด้วยว่าต้องเหนียวแน่นไว้แล้วก็ผลออกมาก็คือทำได้ดีระดับหนึ่ง点の取り方も良かったし、ただ相手に退場者出た後数的優位で前半終わり間際の失点と後半4対1にした後の終わり間際の失点と2点取られたということに対してみんなで反省しようという話をしてきました。ครับแต่ก็อย่างที่เห็นในรูปเกมนะครับว่าจากการที่เรามีสกอร์นำแล้วก็ได้เปรียบเรื่องจำนวนผู้เล่นแล้วแต่ด้วยสถานการณ์ที่ได้เปรียบขนาดนี้แต่การเล่นไม่ละเอียดของเราก็นำมาสู่การเสียประตูทั้ง2ลูกทั้งไทยครึ่งแรกและไทยครึ่งหลังซึ่งตรงนี้เองก็เมื่อกี้ได้พูดคุยกับทางนักเตะแล้วว่าเราจะต้องพยายามปรับปรุงพัฒนาให้ดีขึ้นまずホームで帰ってきて2連戦で勝ち点6をねここで稼げたことを次のアウェーでもねしっかりつなげていけるようにもう切り替えてやっていくだけだなと思います。ครับแต่อย่างน้อยก็พอใจกับผลงานของทีมณตอนนี้นะครับที่กลับมาสู่เส้นทางอีกครั้งหนึ่งหลังจากคว้าชัยชนะในบ้านได้2นัดติดแล้วก็ตอนนี้เตรียมความพร้อมที่จะออกไปเป็นเกมเยือนในวันอาทิตย์นี้ครับ連戦の中で一番途中から出た選手たちがねまた結果を出してくれたということに対して連戦はね波に乗ってくる要素があるなというふうに感じてます。แล้วก็การแข่งขันที่เราค่อนข้างจะถี่ต่อเนื่องตรงนี้นะครับสิ่งหนึ่งที่ตอนนี้เราทำได้ดีก็คือนักเตะสำรองที่ถูกส่งสนามลงไปครับสามารถเข้าไปเปลี่ยนรูปเกมเปลี่ยนโมเมนตัมของเกมได้インターナショナルマッチでの前の残り一つ、踏ん張ってねもう一踏ん張りして中断を迎えたいと思います。ก็ตอนนี้ก็หวังว่าทุกคนจะพยายามรวมพลังกันต่อแล้วก็ปิดท้ายนัดต่อไปก่อนที่จะเข้าโปรแกรม FIFA Day ได้ด้วยชัยชนะครับそして代表をね送り出したいとแล้วก็พร้อมที่จะปล่อยนักเตะที่มีชื่อติดทีมชาติไปสนับสนุนทีมชาติイクさんの状況についてはもう聞かされてますか？いやまだですね。明日のリカバリーと明日のメディカルチェックで報告を受ける予定です。เมื่อกี้ยังไม่ได้คุยกับเทรนเนอร์นะครับเดี๋ยวคิดว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาซ้อมแล้วเดี๋ยวจะติดตามอาการของอิกซันอีกทีครับในเกมวันนี้โค้ชให้โอกาสผู้เล่นหน้าใหม่ลงสนามเยอะแล้วก็มีการเปลี่ยนระบบการยืนนะครับไม่ทราบว่าอะไรคือปัจจัยในการตัดสินใจเนี่ยช่วยอธิบายหน่อย今日はスタートもフォーメーションの変更だったり後半の交代メンバーも前の試合から変わってきてますけどもどうでしょうかその変化点についての見方は聞かせてもらえますか？もうまず前節攻撃の組み立てのところでちょっと機能差を欠いたんで、中盤をちょっとアンカーとインサイドハーフを置いてスリートップという形でねちょっとボールを動かしやすい形を今日はトライしてみてそれが今日はうまくいったなと思います。ครับสิ่งหนึ่งเกี่ยวกับเรื่อง formation ในตอนเริ่มเกมนะครับอันนี้ก็จากนัดที่แล้วที่ดำพูนผ่านมาครับเกมลุกของเราครับไม่ค่อยจะราบรื่นเท่าไหร่ตรงนี้ก็เลยลองเปลี่ยนวันนี้เลยตั้งใจที่จะเปลี่ยนแผนอยู่แล้วการมาเป็นใช้กลาง3เพื่อที่จะคอนโทรลเกมและหาจังหวะสร้างสรรค์โอกาสได้มากขึ้นแล้วก็ค่อนข้างทำได้ดีครับたくさんの崩しもあったんですけど特にチャットがねポジションから剥がしに行くプレーはとても効果的だったなとครับแล้วก็วันนี้โดยเฉพาะชัดมงคลนะครับที่นอกจากทำหน้าที่ของตัวเองในการเล่นเกมรับได้ดีแล้วก็ยังมีส่วนในการสอดขึ้นไปเล่นเกมลุกได้ดีด้วยただ失わなくてもいいところでの失い方がね、ノックとチャットのところだったのでそこはこのシステムを繰り返したら改善されていくだろうなというふうに期待しています。
แต่ก็อย่างที่ได้เห็นกันว่าตอนท้ายครึ่งแรกเราเสียก็คือจากการที่เราเร่งรีบกันเกินไป ซึ่งตรงนี้เองครับก็เราจะต้องมีความละเอียดในการเล่นตรงนี้มากขึ้น แล้วก็คิดว่าถ้าเราสามารถลองมาเป็นระบบ 4-3-3 นี้ได้อีกสักพักหนึ่งนักเตะก็จะยิ่งปรับตัวได้ดียิ่งขึ้นครับขอบคุณครับ